Já, þetta er smá eldfimt efni sem ég ætla að ræða og það er kannski ekki skyldur skrásetjara heldur bara þörfin á að endurskoða reglur heimild til skráningar. Og næsta, læra. Og þannig er náttúrulega að einn af hornsteinum gegni samstarfsins er sameiginleg ábyrgð á bókfræðigrunni gegnis og við tökum það öll mjög alvarlega. Og þetta er byggt undir þetta mjög víða og í samningi Landskerfisbókasafna við aðaldasöfn gegnis er kveðið á að skrásetjar aðildasafna fylgi ákveðnum reglum, annars hafi skráningaráð heimild til þess að afturkalla réttindi viðkomandi skrásetjara. Og í upphafi samstarfsins það var gerð mjög ítarleg grein fyrir því hvernig skyldi staðið að þessari afturköllun og skráningaráð var mjög meðvitað ábyrgðina sem fylgdi því að afturkalla heimild til skráningar. Og þessum reglum þeim var beitt en það kom aldrei til afturköllunar. Þannig að við vorum með alveg rosalega ítarlega reglur að fólk skrásetjara fóru í handleiðslu hjá öðrum skrásetjurum, við vorum alls konar kerfi á þessum tíma, ég er að tala ég fer 20 ára aftur í tíman og er að tala að þú hafðir svona mentor sem að fylgdi þér og hjálpaði þér í gegnum og síðan voru einhverjir aðrir sem lásu yfir færslunar og annað slíkt. En við vorum svo meðvituð þetta að því að við áttuðum okkur á því að afturkalla skráningarheimild gat þýtt atvinnumissi. Og þannig að við vönduðum okkur alveg ofboðslega. Og náttúrulega þegar að gegnir er tekin í notkun þá fóru kannski ekki allir í gegnum skráningarnámskeið, fóru kannski í gegnum einhverja upprifjun og þeir sem voru skrásetjari í gamla gegni þeir fengu sjálfkrafa heimild í nýja gegni. En sem sagt, og það var lagt alveg strax í upphafi, það var lagt upp með að tryggja gæði bókfræðigrunnsins með því að setja mjög strangar reglur hverju mætti skrá. Og ég til dæmis, að því að ég hef náttúrulega búin að vera í þessu alltaf, að þá sagði ég alltaf að svona bókfræðigrunnar, þeir eru með mjög sterka sjálfseyðingahvöt. Ef þeir fá að bara vera svona alltaf frjálsir, þá er allt orðið ónýtt, bara 1, 2 og 3 að mjög skömmun tíma. Og vitleysunar sem fólk getur gert ef það er ekki reglur, það voru alveg með ólíkindum. Og til dæmis hugsaði ég oft, hérna er titill á bók, hann er fyrir fram að mig, skyldu 2 skrásetjarar skráða eins? Nei, það var bara, og þegar vorum á sameina gegni og feng, það var bara aldrei eins. Og hugmyndaflugið og talandi að við bókafræðingar séu kannski ekki mjög skapandi grein og fólk. Það er bara algjör vitleysa því að við látum okkur þetta allt í hug. En strax á fyrsta fundi skráningaráðs sem var 25. ágúst 2003 og gegnir er tekin í notkun í maí. Það er byrjað strax. Og þá kemur fram að brýnasta verkefni ráðsins sé að móta reglur skráningarheimildir. Það er bara númer 1, 2 og 3 að hafa það. Áfram gakk, já. Og er ég með á síðinu, þetta er á síðu skráningaráðs hjá okkur Landskerfis, að það eru sem sagt, það er sagt, skilyrði til skráningarheimildar síðan 4. mars 2004. Það hefur ekkert verið endurskoðað. Síðan eru skyldu skrásetjara og það er frá 10. febrúar, hvað er hægt að gera? Þeir verða að umgangast bókfræðigrunninn skynsamlega og tilkynnum villur og annað slíkt. Það er frá 2005 og síðan reglur afturköllun skráningarheimilda, þær eru sett formulega fram 2006. Þannig að við erum að tala reglur sem voru settar fyrir 20 árum án þess að vera endurskoðaðar. En það sem var ákveðið þarna, 4. maí 2004, var það að til þess að fá skráningarheimild í gegnir, þá þarf umsækjandi að uppfylla það að vera bókasafns- og upplýsingafræðingur og að það var sótt námskeið í skráningu hjá Landskerfi bókasafna. Og síðan var sett aukakrafa til þess að geta sótt námskeið í skráningu, þá þyrftur við líka að geta sýnt fram á að þú kunnir skila á skráningarhugtökum og marksniðinu. Við getum ekki sett þetta fram í dag, það get ég alveg sagt ykkur.
Og en ritstjórinn sem að hefur svo sem ennþá eftirlit með nýjum skráseturum og standist ekki kröfur áskilur skráningar á sér rétt til þess að afturkalla þessar heimildir. Og svo kemur gullmálinn, finnst mér, reglur skrámyndaheimildir verða endurskoða reglulega. Og þá erum við komin að erindisbréfinu og þar stendur skráningaráðið skal setja reglur bókfræðilega skráningu og ber verkkaupa, það að segja aðildarsöfnunum að hlíta þeim reglum. Skráningaráð hefur umboð til þess að veita skráningarréttindi í kerfinu og afturkalla þau og þetta er samþykkt 9. mars 2007, verið sett aðeins fyrir á þá skráningaráðið, þá erindisbréfið sett á vefinn og erindisbréf skráningaráðs var ekkert eitthvað sem skráningaráð ákvað, það var bara lögfræðingur út í bæ sem að mótaði það, þetta var löggjörningur, erindisbréfið. Áfram, og þá ég komin að skráningarnámskeiðunum sem að eru farin að vera ansi þung og það alltaf erfiðara að vera með fólk sem uppfyllir þessi skilyrði sem eru sett fram í reglunum. Og skráningarnámskeiðin, þau krefjast alveg rosalega mikils undirbúnings og þú veist, það þarf náttúrulega að undirbúa kennslugögnin, það þarf náttúrulega, þú veist, taka frá tíma og húsnæði, setja upp skráningu og annað slíkt. Og þetta þetta eru námskeið sem eru 3 dagar. Við reyndum í COVID að blanda því hafa eitthvað 1 dag á netinu og 2 verkefnatíma og það virkaði ekki alveg nógu vel. Okkur hefur dreymt að vera með einhvers konar netnámskeið og þá þarf náttúrulega að vera netverkefni og endurgjöf. Þetta er bara of mikið mál fyrir okkur og meira að segja, þú veist, Ragna, hún var að júðast lengi að fá Háskóla Íslands til þess að aðstoða okkur við þetta eða við einhvers konar undirbúning fyrir skrásetjara sem að eiga kunna skila skráningarhugtökum og marksniði áður en þeir koma á námskeið og það gekk ekki. Eins töluðu við endurmenntun og og þetta var bara mjög mikil vinna. Þú veist, þú varst örugglega að júða í þessu heilan vetur, Ragna, eða meira. Já. Þetta var bara vesen. En svarið sem við fengum að það enginn tilbúin að taka að sér skráningarkennslu eða kennslu í þessum hugtökum og þessum skráningarlegu atriðum sem að fólk þarf að kunna skila á. Það enginn annar en þá bókasafnsfræðin sem tilbúin að gera það. Já, og það sem ég geri er það að þegar við erum búin að ákveða með skráningarnámskeið, við setjum fram skráningu og fólk skráir sig á skráningarnámskeið. Þá hefst rannsóknarvinnin að það þarf að tékka á því hvort að þáttakendur séu útskrifaðir í bókasafns- og upplýsingafræði og jafnframt hvort þeir kunni skila þessum ágætu hugtökum. Og ég byrjaði að fara náttúrulega í leitir og fletti fólki upp og svo skildan, finn viðkomandi ekki, skildan hafa lært erlendis eða hvað. Þá hefst leikurinn að hringi fólk og það getur alveg tekið mjög langan tíma og þannig að bara að doppultekka það að fólk sé með sér réttindi, það stórmál og það verður alltaf verra og verra af því að til dæmis fólk hægt að svara síma, það getur verið mjög óljós hvar fólk vinnur og svoleiðis, þannig að það bara vesen. Og við höfum ekki alltaf, kannski síðastliðin 10 ár eða 6 eða 7 ár, þá höfum við veitt undanþágu til skráningarheimilda og þá hafa þeir einstaklingar sem hafa haft mikinn áhuga og verið að loka metrunum í námi í bókasafns- og upplýsingafræði. Þau hafa getað sótt heimild til undanþágu frá til að fá skráningarheimild til skráningaráðs. Þannig að þegar þú þurft að senda formlegt bréf og það tekið fyrir frá skráningaráði og yfirleitt fólki veitt undanþágan en það þarf að vera búið að læra skráningarhugtökin og marksniðið í einhverju námskeiði. Já, og það sem átti að gera í þessu námskeiðum, það átti að
að kenna skráningu í gegni og kynna svona stuðnings- og hjálparefni, þú veist, Library of Congress, RDA, þú veist, og aðrar reglur og en bara sko vísa fólki veginn en ekki að kenna því á þessi hjálparmiðil áfram. Og það átti sem sagt ekki að kenna á þetta, þú veist, það átti ekki að kenna grundvallaratriði skráningar, það átti ekki að kenna á RDA eða AACR2 sem nú aflagt, en hvað með það? En þannig að það átti ekki að fara í grunninn, það var bara alveg, en það ekki gert á 3 dögum. Næsta glæra. Og er ég með glæri svona sem með, sko hvað verið að kenna? Við erum að kenna skráningu í gegni og það farið í skráningarreglur og staðla og það náttúrulega, sko náttúrulega gullið okkar handbók skrásetjara og við komumst rosalega langt með handbókina og en síðan farið í svona, þú veist, hugmyndalega fræðilegar svona undirstöður, RDA skráningar og þú veist, mark 21 og greinamerkja setning og annað slíkt og hverjar skyldur skrásetjara séu. Þannig að það það sem svo náttúrulega verkefni. Það það sem skráningar námskeiðið gerir. Næsta. Og ég viðurkenni það alveg að ég, sko, að því að ég að argast í þessu að hafa samband við fólk, sjá hvar þau eru. Fólk hringjandi, má ég taka safnið mitt, vantar mannesku, þú veist, við erum með bunkabókun sem þarf að skrá, við vitum ekkert hvað við að gera og og þá sem sagt hafa komið fram hugmyndir að draga úr hæfniskröfum og svo við kerfiskiptin 2022 þegar við fórum yfir í Ölmukerfið þá voru settar fram hugmyndir að víkka heimildir til þess að skrá og krefjast þess ekki lengur að skrásetjarar hafi lokið prófi í bókasafns- og upplýsingafræði. Og svona í stuttu máli þá var þessum hugmyndum ekki vel tekið meðal skrásetjara og svona bókasafnsumhverfisins og þannig að það var ekkert aðhafst, það var ekkert gert sem nú kannski ekki alveg sagt, það var smávegis gert. En núna tökum við þetta upp aftur og kemur auglýsing frá því í janúar 2022 þá náttúrulega byrjar þessi umræða og þá sagt í bréfinu að þessi sinni verður ekki gerð forkrafa að þátttakendur hafi lokið háskólaprófi í bókasafns- og upplýsingafræði hins vegar að þurfa þátttakendur að hafa lokið og staðist að lágmarki annaðhvort námskeið í skipulag upplýsinga eða námskeið í skráningu og lyklun og flokkun, þú veist. Og það alltaf verið að breyta þessum námskeiðum, hvað þau heita og innihaldinu og annað slíkt. Og og eða sambærilegum námskeiðum í skráningu, lyklun og flokkum samkvæmt fyrri kennsluskrám eða samkvæmt erlendum háskólum. Og þá komum við annarri auglýsingu held ég. Næsta skráningarnámskeið var ekki fyrir en 2024. Af því að við vorum þannig í kerfiskiptunum og höfðum svo mikið að gera og hvað maður vita hvað og og þá sett fram að forkrafa til þáttöku að þáttakendur hafi lokið prófi í upplýsingafræði eða staðist að lágmarki námskeiði, skipulag upplýsinga og bla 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 og nákvæmlega, þetta eiginlega nákvæmlega eins. Þannig að það kemur aftur þessi auglýsing að við krefjumst ekki að fólk sé búið með námið. Ástæðan fyrir því það að þetta námskeið, það til dæmis bara kennt annað hvert ár, það gæti kannski stundum verið kennt þriðja hvert ár og það bara rosalega, þú veist, maður alltaf að heyra að fólk í vandræðum eða útskrifast í mastersnáminu vegna þess að framboð á þeirra áhugasviði mjög takmarkað og námskeiðin eru annað hvert ár, þú kemst kannski ekki þetta haustið og þá þarf það að bíða. Sko í 3 annir þangað til þú getur haldið áfram. Þannig að þetta að taka fólk mjög langan tíma að því að það ekki með námskeið sem henta því. Og og já, þannig að þetta boðið upp á annað hvert ár og við vitum það að nám í bókasafns- og upplýsingafræði á líka undir högg að sækja víða erlendis. Til dæmis vorum við, Hildur Kristín og fleiri á fundi í Ríga núna í byrjun maí og það búið að leggja á alla bókasafnskennslu í Eystrasaltslundunum
og það var eitthvað svipar frá Póllandi og búið að draga og þú veist, í Svíþjóð eru mjög margir háskólar hættir, það náttúrulega ekki farið úr landinu, þannig að þetta er erfið barátta og við því miður þá erum við að synda svolítið á móti straumnum og og þetta er ekki boðlegt, það er ekki boðlegt fyrir rekstur bókasafnanna að þú veist að sem að ætla að ráða sig til sín starfsmann sem að þarf að skrá og það þarf alltaf að skrá. Jafnvel þótt að við séum komið með alls konar tækni, þá er alltaf loka spretturinn, það er alltaf mannsaugað og mannshöndin sem þarf að koma að, en það verður fljótlegra. Og þetta er bara hamlandi að geta ekki ráðið til sín starfsmann sem að getur skráð og þú getur auðveldlega þurft að bíða í 2 ár. Og svo getur eitthvað komið upp á og þá verða 4 ár, skilur, þannig en við erum samt að gera þessa kröfu og þú sért að í þessu námskeiði en svona í heildina litið þá er það svolítið erfið krafa að vera með fullt háskólapróf. Meira. Og eins og kom fram áðan þá eru 20 ár síðan að þessar reglur voru settar fram og hafa aldrei verið endurskoðaðar. Það hefur verið látið aðeins slæta núna seinustu árin. En þessar reglur hafa þjónað okkur vel og tryggt gæði bókfræði grundsgegnis. En sko við verðum að fylgja kalli tímans og tryggja að það verði endurnýjun í stétt skrásetjara. Og ég ætla bara að segja til dæmis voru við hjá Landskeri bókasafna að reyna að ráða núna daginn í sérfræði, bókfræði sérfræðinga, þú veist, alveg nitty-gritty starf fyrir hana Dögg. Og það var ekki, það var ekki biðröð. Þannig að þetta er þungt. Og þú veist, eðli starfsins mun breytast með tilkomi gervigreindarinnar og meiri sjálfvirkniskráningu. En þörfin fyrir sérfræðiþekkingu skrásetjara, hún mun ekki minnka, hún mun breytast og þú myndi jafnvel þurfa að kafa aðeins dýpra til þess að sjá möguleika í tækninni, hvernig þú getur flýtt fyrir þér, hvernig getur aukið sjálfvirknina og nýtt tíman í annað og sem að til þess að þjóna fólki. Auðvitað vilja bókasöfnum vera að þjóna fólki fyrst og fremst, ekki vera að eyða tímanum í mjög mikla skráningu. Maður sjá aftur og heyrðu, þá er það komið að breyting á reglum heimild til skráningar í gegni og á fundi skráningarráðs núna 3. apríl þá voru eftirfarandi breytingar á heimild til skráningar í gegni samþykktar og það er sem sagt, þá erum við svolítið búin að snúa þessu við að til að fá skráningarheimildir í gegni þarf umsækjandi að hafa sótt þetta námskeið í bókfræðiskráningu hjá Landskeri bókasafna. En forsendat fyrir því að fara þetta námskeið, þá þarftu að vera með háskólapróf í bókasafna upplýsingafræði eða lágmarki að hafa lokið þessi námskeiði skipulagi þekkingar eða sambærilegu námskeiði. Og einnig þá þarftu að senda staðfestingu á námi og til að fá samþykki til að sækja námskeið í bókfræðiskráningu er nauðsynlegt að senda staðfestingu fyrrnefnd menntunarskilyrði til skráningarráðs. Þannig að þetta er svona kannski bara eins og raunveruleikinn er í dag. Næstu. Og svo varðandi skyldur og gæðaeftirlit að skráningi gegnir samstarfsverkefni aðildastofnana gegnis og bókfræðifærslunar í sameignsafnanna og bera þau sameiginlega ábyrgð á að skráð sér í samræmi við þær reglur sem eru í gildi hverju sinni. Skrásetjari ber jafnframt að virða samþykktir skráningarráðs gegnis og vinna samkvæmt þeim. Skyldur og gæðaeftirlit, það var sem sagt eitt skjal það og það var algjörlega orðið úrelt. Það var ekki, ég man ekki hvernig það var, en það var ekki hægt að nota það í dag. Það sumt verður alveg úrelt á 20 árum. Og náttúrulega eins og áður, þá hefur gæðastjóri gegnist eftirlit með nýjum skrásetjurum og standist ekki kröfur samkvæmt leiðbeiningunum og ákvörðunum í handbók skrásetjara hverju sinni, þá áskilur skráningarráð sér rétt að afturkalla heimildina. Og eins og ég segi, á
20 árum þá hefur aldrei komið til þess að hún sé afturkölluð, en þetta er bara ákvæði til þess að við pössum okkur að vanda okkur. Næsta. Og þá kemur svona takmarkanir á réttindum og það sem við sjáum er það að það fara mjög margir í gegnum þetta námskeið í bókfræðiskráningu og skrá jafnvel ekki neitt. Skrá kannski 10 færslur og svo ekki söguna meir. Og þetta er rosalega mikil fjárfesting og það kostar líka að fara skráninganámskeið. Að þá, ef að skrásetji skráir ekki í 3 ára lengur, þá áskilur skráningar á sér rétt til þess að takmarka réttindi til bókfræðiskráningar í gegni. Þessi tímamörk, 3 ár, það kannski þarf ekki að vera, þetta er kannski 4 ár, ég veit það ekki. Og síðan er endurnýjun réttinda verður gerð í samræmi við skráningaráð hverju sinni og þá er skráningaráði skylt að rökstyðja ákvörðun sína endurnýjun eða synjun í hverju tilfelli. Þannig að það sem við getum gert hjá landskerfinu, að við getum bara dregið út, þessi skrásetjari hefur ekki skráð í 3 ára eða lengur. Búin til lista, við getum bara sett breytt bara því að þú sért ekki með skráningarheimildir, breytt starfsmannaheimildanum, það er einfalt. En síðan, má ég sjá, var eitthvað meira hjá mér þannig? Nei, en síðan fer það eftir eðli starfsmannsins, segjum að einhver mjög vanur skrásetjari hverfi að braut í 3 ár, þá er hann bara fínn. Hann bara segir, ég þarf að endurnýja skráningarheimildina og við treystum viðkomandi alveg. En segjum að einhver sem hefur ekki skráð nema 10 færslur fyrir 3, 4 eða 5 árum, að hann er ekki hæfur til að skrá. Hann þarf að fara í einhvers konar handleiðslu eða eitthvað. Þannig að það fer eftir aðstæðan hverju sinni. Ég notaði til dæmis dæmið, ef Kristín Lilja eignast þríbura og fer í 3 ár í burtu, þá er hún alveg jafn hæf eftir 3 ár, skilur. Hún þarf ekki að fara aftur á skráninganámskeið. Hún er náttúrulega að kenna sjálfur sér það. en þú veist þannig að frekar að horfa á starfsmannin frekar en að vera með einhverja einhlítar reglur. Þannig að það var nú eiginlega það sem að maður sá að var ekki hægt að gera. Ok, og þá við komum með uppfærð sína skráningaráðs. Það voru þarna 3 samþykktir áður að frá 2003, 4 og 6 minni mig, en núna komnar 2 samþykktir og þá voru það skilyrði til skráningarheimilda og skyldu skrásetjara sem var uppfært skjal. Þannig að það er bara, já, þetta tvennt. Og má ég nú sjá, við ætlum að skoða þennan lista yfir skrásetjara. Það sem hefur vantað hjá okkur er það að það hefur ekki verið listi við skrásetjara. Þú getur séð, og ég kann ekki að skrá, þú getur séð heiti skrásetjara í gegni, en þú getur ekki séð hvar hann vinnur. Og og ég veit ekki, ég setti kennitölu þarna, en við erum búin að setja svona lista og gera hann aðgengilega fyrir innskráða notendur á þjónustugáttinni og til dæmis í dag samkvæmt þessum lista 142 skrásetjarar sem eru með heimildir. En skráin var rosalega löng, hún var miklu lengra en 250 skrásetjarar, hún var 1500 eitthvað, því að við til dæmis hjá landskerfi, við hefum réttindi til þess að skrá í öllum söfnum landsins og eins hefur kannski Kristín Lilja og Ragna og þú veist svona súper skrásetjarar hafa mjög víðtæk réttindi, en við þurfum ekki að telja þau öll upp. Má ég sjá, var ég með þess að skrá eða þarf ég að opna hana? Má ég sjá, afsakið? Já, ég held ég þurfi að opna hana. Bíddu. Já. Ok, heyrðu, ég ætla að sýna ykkur fuglinn fyrst á næstu síðu. Ég var nefnilega á Galapagos. Þetta er blue-footed booby. En farðu svo bara aftur tilbaka og við skulum reyna að opna þessa tengingu þarna á
Já, ókei. Og ég fara það. Þú kemst inn, æði. Sko, málið er það að ég setti þarna kennitölu bara af því að ég vissi það ekki, en er nóg fyrir ykkur að hafa bara nafnið og nú, ég sá bara nafn. Ókei, já, ég var nefnilega að bera þetta undir ykkur af því ég kunni þetta ekki. Ókei, þannig að svona skrá væri allt í lagi. Ertu til í að rúlla og finna Maríu Bjarka? Ég vil fá að nota þessi guinea pig. Já, þú sér María Bjarkadóttir kemur þarna margföld. Hún í Borgarbókasafni, Borgarsögusafni, Ljósmyndasafni Reykjavíkur, Tækniskólanum í Hafnarfirði, Hádegisvegi, Skólavörðuholti og svo framvegis. Og þetta svona kannski, þú veist, við hreinsum úr sko, að því þú veist, hún hefur ekki tilkynnt að hún sé hætt í Tækniskólanum. Þess vegna þetta svona, en málið það við vitum ekkert, þannig að það svolítið mikilvægt að láta okkur vita þannig við getum hreinsað upp hluti, en það kannski betra að hafa meira í þessum lista heldur en minna, auðvitað tekið þig út Marja. Já, það ekki, þetta svona bara kósi, en þannig að þetta fullnægjandi listi sem við myndum þá uppfæra eftir hvert skráningarnámskeið og reyna að taka út eftir bestu vitund og ef einhver tilkynir sig hættan þá þurfum við að muna eftir að taka sem sagt að taka heimildina af fólki og það alltaf hægt að virkja heimild upp á nýtt, það ekkert endanlegt þannig að já Þú tekum að fá netfang við komum til þarna líka. Sko ég held að ég hafi ekki aðgang á því. Það í skráningafærslunni netfang? Ég lýg, Ásdís Ásdís Huld, hægt að tengja þetta einhvern veginn við þjónustuvefinn? Ég held við myndum aldrei tengja við þjónustuvefinn en netfang fólk sem notenda innan kerfis náttúrulega ég segi ætti að vera í notendafærslunni inn í gegni. Já, ok. Og þá getum við dregið það út úr okay, við skulum gera okkar betri en bæta listan en þetta sem sagt fyrsta útgáfa af þessum lista sem var búið að bíða lengi eftir þannig að þið vitið til hvers listin listin til þess að þegar þið sjá einhverja villu í skráningu að þið getið fundið hver gerði villin og haft samband við viðkomandi þannig að já, að því að það bara okkar sameiginlega ábyrgð að styðja hvort annað. Ókei, heyrðu, en hvað segið þið? Hvað segið þið? Þetta kalt tímans að breyta reglunum eða þetta, ég skil alveg og ég skil alveg að, þú veist eins og ég talaði við Ingibjörg Rögnvalds núna fyrir fundin, að þú veist að þetta kannski eina ákveðna sem við höfum sérstöðu, bókasafnsfræðingar, það skráningin, það geta allir búið til viðburð og allir gert þetta og allir gert hitt, en það getur engin annan gert þetta en við bara sjáum að þetta orðið vandamál og svona satt að segja þá bara minnist ég þess eiginlega ekki að hafa fengið einhvern sem að biðja skráningaheimild í gegni sem að hefur ekkert farið í námið og þú veist, ekki tengdur bókasafninu mjög mikið, þú veist, ég ekki að fá einhvern. Nei, það eru allir í náminu, þetta tekur tíma, fólk að gera þetta með vinnu og það takmarkað framboð til þess að klára. Já, og svo Ingibjörg. Sko, mér finnst kannski aðalágjafni, ég engin talsmanneskja þess að við séum með mikið undanþágum, en fyrir mig aðalágjafni hversu sjaldan þessi kúrs kendur. Já. Ég með starfsstúlku sem búin með 3 rannir í upplýsingafræði, tók sér hlé og henni hefur ekki tekist að hitta á þennan ákveðna kúrs og næst henni ekki kendur fyrir 26 hausti 26 hendi. Þá ætlaði hún að vera löngu útskrifuð. Ég veit. Já, þetta mjög óafsettanlegt og þetta líka mikil kostnaður fyrir einstaklinga. Þú alltaf að vera skráður í háskóla. Mér langar að spyrja. Ragna, Steinar. Sko, getur fólk fengið skráningarréttindi án þess að vera tengt safni?
Hvernig það? Það á ekki að vera hægt, en hins vegar, sko, það er ekki þessum reglum. Það hefur alveg skeð að einstaklingur hafi fengið skráningarheimild af því hann er að fara að vinna á safni, ákveðnu safni, þú veist. En væri það ekki kannski eitthvað sem við getum þurft að athuga, að ef einhver vill til dæmis bjóða sig fram, Já. selja sína þjónustu bara ýmsum söfnum, kannski litlum söfnum, ég veit það ekki. Við tókum, já, ég heiti Kristín, ég er alltaf að tala. Við tókum út, það var klausa að viðkomandi þyrfti að starfa hjá Gegnisafni. Við tókum hana út vegna þess að við einmitt vorum að pæla að mögulega gætu einhverjir sem væru þá búnar með þessa forkröfur, búið með námskeiðið, viljað fá skráningarheimild líka til þess að vera meira aðlaðandi starfskraftur. En þá fær viðkomandi náttúrulega tæknilega sér skráningarheimild, en hann fær ekki neina starfsmannaheimildir inn í Ölmu fyrir hann er búin að ráða sér í vinnu hjá safni, sko. Það er svolítið erfitt. Auðvitað fer ekki að skrá í gegni að þú ert bara þér til yndisauka. Jú, þetta alveg gerir það öll ykkur til yndisauka, Ég byrst afsökunar. Bara gerir lítið úr ykkur. Kristín aftur, ég kommenta kannski á þetta sem Ingibjörg var að segja. Ég kenni þetta námskeið í háskólanum. Okkur finnst þetta mjög bagalegt að það sé bara kennt annað hvert ár. En það þarf það kannski bara að koma svolítið pressa frá okkur á háskólan. Ég er bara stundakennari, en háskólinn stjórnar þessari kennsluskrá og við vorum náttúrulega að fá nýjan prófessor í upplýsingafræði. Þannig að þetta mætti líka bara alveg koma pressa úr bókasafnsfræðinga samfélaginu í þá átt, sko. Já. Að því ég er alveg sammála þessu. Já. Ingibjörg. Mér langar þá kannski bara til að fundurinn álykti og sendi áskorun á háskólan, er það ekki Mjög sterkt. þar á þið? Já. Ef við erum öll sammála þetta, þar að segja. Hvað segir, er allir sammála, við verðum að breyta reglunum og það er hægt að endurskoða þær þess vegna hverju ári. Það þarf ekki að skjá 20 ára fresti. Ályktun. Sko, ég kann nú ekki að skrifa svona ályktanir, bara fræðslufundur skrásetjara. Já. Ályktar að skora á... Ómar, geturðu sett Word-skjal upp og bara reynt að skrifa? Við hjálpum í stað. Hérna, hvað með Kristín bara verðum í sambandi og punktum þetta niður og í krafti okkar Já, þryggja og sendum í nafni fundarins þessa ályktun. Já, og við getum sendt náttúrulega ályktina, við erum náttúrulega, sko, þið skráðuð ykkur öll á, sko, á fundin og þannig að við erum með all póstföngin og við getum bara sendt ályktunina á fundin. Já. Já, ég kann ekki gera það, kann einhver gera það. En ég held, sko, ég ætla að segja ykkur bara svona aðeins útidúr að við fengum í seinustu viku held ég, hjá Landskeri bókasafna, þá fengum við hana Jamie Johnston sem er nýji prófessorinn í bókasafnsfræði og hún sem sagt er með bókasafnshluta námsins, ekki skjalastjórnina og við sögðum henni frá okkar áhyggjum og hún skildi það alveg, sko, þannig að það er verið að hún ætlar að setja spór sitt á þetta nám, hún ætlar að breyta áherslum og annað slíkt, þannig að við þurfum að hafa samband við hann og endilega, sko, þú veist, það er hægt að finna póstfangi hennar, slá á þráðinn til hennar og bara segja henni frá okkar áhyggjum. Hún tók rosalega vel í það, en maður veit náttúrulega ekki hvað verður. En ég held að bara til þess að hún fá ekki hérna 60-70 e-mail er þá ekki bara betra við eins og við segjum. Við getum í sameiningu skrifa þetta í nafni fundarins og fyllt því eftir. Já, algjörlega. Ok, æðislegt. Þeir þá bara, þá gerir þið það. Já, þeir sem verður sammála að það verði skrifið ályktun að auka námsframboð í skráningu við Háskóla Íslands rétti pent.
ég held að það sé bara allir sammála því og ég líka. Það að taka það fram, það hann 2 af 10. Já, allir sammála, æðislegt. Heyrðu, ég þakka þá bara kærlega fyrir, ef það er ekki fleiri spurningar og langar kannski einhverjum öðrum að koma og ræða málin hérna upp í pontu, þá er það velkomið.